Аван-и, тусӑмӑрсем, халӑх юрри-ташшине чунтан савакансем. Пирӗн килес эфирта «Эх, юрӑм янӑра» ярӑмӑн черетлӗ кӑларӑмӗ. Юрӑ-ташӑсӑр тунсӑхласа та ҫитрӗр пулӗ. Ҫавӑнпа та нумай кӗттерес мар терӗмӗр. Каҫал тӑрӑхне ҫитсе курас терӗмӗр. Кунти Тукай тата Ҫӗнӗ Мӑрат ялӗнчи пултаруллӑ ҫынсемпе паллаштарас тетпӗр сире. Кӗрхи кунсем ҫитсессӗн хӗвел ӑшши пит паха. Ватлӑх кунӗсем ҫитсен ӑшӑ кӑмӑл пит паха. Ҫӗнӗ Мӑратри асаттепе асаннесем пирки шӑпах ҫавӑн пек калама пулать. Ҫулӗсемпе 70 урлӑ каҫнӑ пулин те вӑй-халне те, вашаватлӑхне те, савӑк кӑмӑл-туйӑмне те ҫухатмаҫҫӗ вӗсем. Тӑтӑшах Ҫӗнӗ Мӑратри культура ҫуртӗнче йӗркеленнӗ Ватӑ ӑшши клуба пухӑнаҫҫӗ маттурсем. Ҫак клубра хамӑр халӑхӑмӑрӑн авалхи йӑлисене упраса хӑварассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑййа тухни, улах ларнисене аса илсе, тахҫан кулленех пурнӑҫланӑ ӗҫ-хӗле чӗртсе тӑратса, пир ҫапса тӗртнине, ҫӑм арланине аса илсе ҫамрӑксене вӗрентсе хӑвараҫҫӗ вӗсем. Ирина Мартынова ертсе пынипе Ватӑ ӑшши клуба ҫӳрекенсем тӑтӑшах ял тӑрӑхӗнчи, район шайӗнчи уявсене хутшӑнаҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Сар хӗвел те ҫулӗпе пит ватӑ, пурпӗрех ун ӑшӑ шевлисем. Ҫӗнӗ Мӑратри асаттепе асаннесен хавшаман-ха ҫамрӑк чунӗсем. Еплерех хура хуҫса ташлаҫҫӗ? Ватӑ ӑшши клуба ҫӳрекен Ольга Ильинична Басникова вара пуринчен ытла тӗлӗнтерчӗ пире. 80 урлӑ каҫнӑ пулин те паянхи кун та балалайка калать маттур кинемей. Ҫамрӑк чухнех калама вӗреннӗ те халӗ те алӑран ямастӑп, тет Ольга Ильинична. Сап-салам, тӑванӑмӑрсем! Салам. Салам. Ҫӗнӗ Мӑратри асаннесемпе асаттесем ҫав тери маттур тесе каларӗҫ пире. Ҫак сӑмаха илтес тесе чӑннипех те ҫак сӑмах тӗрӗсех-и тесе пӗлес тесе сирӗн пата килсе ҫитрӗмӗр паян. Тӗрӗсех-и? Тӗрӗсех ӗнтӗ. Пата килнишӗн, хисепленӗшӗн. Вот паян килсе кӑтартас терӗмӗр мӗнле хамӑр пултарнине. Мӗнле кӑмӑллӑ сирӗн ҫине пӑхатӑп та тӗлӗнетӗп. Мӗнлерех хитре ларатӑр пирӗн умра. Пирӗн ушкӑнра ҫитмӗлтен ҫамрӑк ките ҫуккӑ, 78-ри карчӑксем эпир. Старикки те вӑл пирӗн уже 70 урлӑ каҫнӑ. Ҫам пеккисем эпир. Ну, маттурсем, тахҫантанпах пухӑнатӑр-и ҫам пек? Мӗнле чӗнеҫҫӗ ӗнтӗ, как алли-урисем ҫаврӑнаҫ, мӗнле пулсан праҫниксем тумалла пуль, чӗнеҫҫӗ те ӗнтӗ. Килме тӑрӑшатпӑр. Хӑвӑр миҫе ҫул ҫӳретӗр ҫакӑн пек? Темиҫе ҫул Ой, нумайранпа. 95-мӗш ҫултанпах пуль эп ӗнтӗ чылайранпа. Ҫулне астумастӑп та, конечно. Пӗрле пухӑннӑ. Килне те каятпӑр районныйне. Ҫӳретпӗр. Унта та ҫӳретпӗр. Маттур ҫӳрени лайӑх ӗнтӗ. Апла пулсан ҫемек пурӑнатӑр, тӗл пулатӑр, калаҫатӑр ӑшшӑн ҫапла. Культработниксем лайӑх пирӗн. Калаҫма пӗлеҫ ҫынсемпе. Вот пыраҫ те вара, вот Ольга Ильинична, вот ҫам пек, ҫам пек тӑвасшӑн та эпир пыраятра. Унта ирӗксӗрех килет чӗлхисен ҫемҫипе. Вӑл капла кӑна пырса чӗннипе пырать, на, пырать тенипе ӑна килместӗн ҫын. Калаҫма пӗлес пулать ҫынпа. Вара эсир ҫам пек культура вучахне чӗртсе пынӑ май хӑвӑр та хӑвӑр йӑла-йӗркесене вӗрентсе пыратӑр пуль ӗнтӗ ҫапла-и? Ыйтаҫ те ӗнтӗ мӗнле тумаллисене, вӗсене кам мӗнле пӗлет, ҫавна пӗлтеретпӗр ӗнтӗ, вӗрентетпӗр. Мӗне вӗрентетӗр-ха, мӗнлерех йӑласем пирки каласа паратӑр? Ну, ӗнтӗ вӗсем вӑйӑ юррисем ыйтаҫ, улах юррисем, тепӗр чухне ҫӑнӑхта юррисем те ыйткаланисем пур, кам кӑшне пӗлет. Пӗри пӗр куплетне калать пуль, тепри тепӗр куплетне пуль ӗнтӗ. Ҫавӑнтанах вара ӗнтӗсем пуҫтарӑнсем туса вӑйӑ юррисем темиҫе куплетран туса юрлама тухаҫҫӗ хӑйсем. Концертсем параҫ ҫавсемпе. Маттурсем. Маттурсем, чӑнах та маттурсем. Эсир хӑвӑр вара таҫта та ҫитсе курнӑ теҫҫӗ ҫапла-и? Пур ҫӗре те ҫитетӗр пуль. Районти праҫниксенчен юлман ӗнтӗ. Унта акатуйсене. Мӗн тумалла килте? Ак ик-виҫ ҫул каялла кӑна мухтанса илем-ха хам та пӑртак. Килӗшрӗ сасанне конкурс пулчӗ. Тоже Ирина Сергеевна пырса калаҫрӗ ӗнтӗ ҫам пек, ҫам пек тетеп, как пултараймастӑп эп теп. Кайса пӑх-ха, кайса пӑх тет, кайса пӑх. Ну, карӑмӑр та чӑнах та ҫак. Балалайка выручать мана пур ҫӗрте те. Балалайкӑпа калакансем сахал. Эпир ват ҫынсем кӑна ӗнтӗ, халь ҫамрӑксем каламаҫҫӗ те. Вара ӗнтӗ унта пӗрремӗш вырӑн йышӑнса килтӗмӗр. Ну, маттур. Килтӗм ӗнтӗ. Эп паян 81 ҫурӑра. Паянхи кун та балалайка калатӑр. Балалайка калатӑм тесем. Тахҫанах калатӑр-и кӑна ҫамрӑк чухне? Ну, кӑна хӗр чухнех тытӑннӑ каламан те. Хӗр чухнех. Ага, вӑл ӗнтӗ уже миҫе ҫул каялла пулать. Эпӗ ӑста-ӑстах. 60 ҫул, 60-65 ҫул каяллах. Ҫам пек. Кам та пулин вӗрентнӗ пулин те сире е такам ҫине пӑхса вӗреннӗ? Пурччӗ пӗр хӗрача ҫам пек калакан иккен те. Мана вӗрент-ха, мана вӗрент-ха тенӗ пулин те. Вӑл кӑтарткаласа паратчӗ кайран ӗнтӗ вара. Хам тӑрӑшнӑ пулин те. Лайӑх, лайӑх. Хӑвӑр ҫамрӑк чухнехи йӑласене, юрӑсене вӗрентсе хӑварма тӑрӑшатӑр ӗнтӗ эсир ҫапла вӗт? Тӑрӑшатпӑр. Атьӑр-ха апла пулсассӑн хамӑр ҫамрӑклӑха аса илсе хӑвӑр вӑййа тухнӑ чух, улах ларнӑ чухне юрланӑ пӗр-пӗр юрра аса илӗр. Ку хайхи Пӗррехинче ҫамрӑк хӗрсем. Ҫавна. Айтӑр ҫавна. Ҫавна пӗлетпӗр ӗнтӗ, ҫавна юрлар. Пӗррехинче ҫамрӑк хӗрсем ҫырла татма каяҫ. Вӑрман хӗрне ҫитсе тӑрсан пӗр юрласа ярӑҫ. Вӑрман хӗрне ҫитсе тӑрсан пӗр юрласа ярӑҫ. Хӗрле ҫырласем тараҫҫӗ, курӑка таптаҫҫӗ. Хӑйсен уҫӑ сассисемпе вӑрмана янратаҫҫӗ. Хӑйсен уҫӑ сассисемпе вӑрмана янратаҫҫӗ. Ҫав хушӑра тем ҫамрӑк хӗр пуҫне усса тӑрать. Хӑйӗн кӑвак куҫӗсемпе аяккалла пӑхать. Хӑйӗн кӑвак куҫӗсемпе аяккалла пӑхать. Ҫав хушӑра тем хыҫӗнчен ҫулҫӑ чӑштӑртатать. Хӑйсене хӑйсене шапӑртатса тӑрать. Ватӑ ӑшши клуб Ҫӗнӗ Мӑратри культура вучахӗн иксӗлми хӗлхемӗ. Пирӗн ҫулпуҫсем вӗсем, теҫҫӗ асаттепе асаннесем пирки культура ӗҫченӗсем. Ват ҫын, тӑват ҫын тесе ахальтен каламан ҫав. Хӑйсен иксӗлми ӑс-хакӑлне, авалхи юрӑ-ташӑсене, йӑла-йӗркесене ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентсе пыракансем вӗсем, пирӗн асатте-асаннесем. Юхан, юхан шыв, юхмасть вӑл каялла. Ирӗке яшӗме килмест вӑл каялла. Эпир вӑрман хӗрринче пурӑнатпӑр. Мӑйӑр татса, мӑйӑр сутса укҫа тӑватпӑр. Юхать, юхан шыв, юхмасть вӑл каялла. Ирӗке яшӗме килмест вӑл каялла. Эпир вӑрман хӗрринче пурӑнатпӑр. Милӗк хуҫа милӗк сутса укҫа тӑватпӑр. Юхать, юхан шыв, юхмасть вӑл каялла. Иртет кашни, килмест вӑл каялла. Пурӑнатпӑр пулӑ тытса, пулӑ сутса укҫа тӑватпӑр. Юхать юхан шыв, юхмасть вӑл каялла. Иртет яшеме, килмест вӑл каялла. Юхать юхан шыв, юхмасть вӑл каялла. Иртет яшеме, килмест вӑл каялла. Аслӑ шыва каҫма хутӑм, сӑрчӗ танлашрӑм. Аслӑ шыва каҫма хутӑм, тӑванӑм, сӑрчӗ танлашрӑм. Пӗр танашӑн, пӗр мӑшӑршӑн алла тытса ҫӳрешӗн. Пӗр танашӑн, пӗр курашӑн, тӑванӑм, алла тытса ҫӳрешӗн. Инҫе ҫула ҫывӑх турӑм, тӑвансене курасшӑн. Инҫе ҫула ҫывӑх турӑм, тӑванӑм, тӑвансене курасшӑн. Пӗр курасшӑн, калаҫасшӑн, ӗмӗр пӗрле пурӑнасшӑн. Пӗр курасшӑн, калаҫасшӑн, тӑванӑм, ӗмӗр пӗрле пурӑнасшӑн. Пӗр курасшӑн, калаҫасшӑн, тӑванӑм, ӗмӗр пӗрле пурӑнасшӑн. Ытла та хитре шӑрантаратӑр, тӑванӑмӑрсем. Кӑвакарчӑнсем пек вӗт, пӑхса тӑранаймастӑп сирӗн ҫине. Чӑнах та сирӗнпе тӗл пулса калаҫма тесе инҫе ҫула кӗскетсе паян сирӗн пата килсе ҫитрӗмӗр. Сап-салам сире. Салам сире те. Мӗнлерех пурӑнатӑр-ха? Аптӑрамасть. Хавас кӑмӑлсемпе пурӑнатпӑр эпир. Курӑнать ҫав юрласа. Пурӑнатпӑр. Юрласа ташласах пурӑнатӑр курӑнать. Ну, каласа кӑтартӑр-ха, шурӑмпуҫсем, хӑҫантанпа ҫакӑн пек туслӑ йышпа пухӑнса, юрласа ташласа савӑнса пурӑнатӑр эсир? Пирӗн Шурӑмпуҫ Ҫӗнӗ Мӑрат культура центрӗ ҫумӗнче Шурӑмпуҫ халӑх фольклор ушкӑнӗ 1995 ҫултанпа ӗҫлет. Ӑна йӗркелесе яраканӗсем Бархонов Михаил Владимирович, Андреева Ольга Петровна, Куртина Валентина Николаевнӑсем пулнӑ. Вӑл вӑхӑтра ҫынсем ҫакӑн пекех питӗ юрлас, ташлас кӑмӑлпа пулнипе ҫак Шурӑмпуҫ халӑх фольклор ушкӑнне йӗркелесе янӑ. Ун чухне халӑх фольклор ушкӑнӗ пулман ӗнтӗ. 1997 ҫулта ӑна халӑх ятне панӑ. Ҫавӑнтанпа эпир ҫак хисеплӗ ята хӳтӗлесе сыхласа паратпӑр. Ну, маттурсем. Хӑвӑр вара мӗнлерех юрӑсем юрлама тӑрӑшатӑр-ха? Хӑвӑр тӑрӑхра пухнисене е унтан-кунтан ҫырса илнисене? Пирӗн репертуарти юрӑсем ытларах хамӑр тӑрӑхри юрӑ-ташӑсем. Вӗсен шутӗнче хӑна, хӑна юррисем, туй-ҫӑнӑхта юррисем, салтак ачи юррисем, ҫӑварни юррисем, вӑйӑ юррисем пӗтӗмпе. Кӳршӗ район юррисене те эпир пӑртак кӑна хамӑр ҫӳпҫене хурса пуянлататпӑр. Пуҫтарӑнма, хӑвӑр вӑт тӗл пулмашкӑн хаваспах ҫӳретӗр-и? Ӗҫӗрсем те нумай пулӗ килӗнче. Пурпӗрех килме тӑрӑшатӑр вӗт-ха ҫапла-и? Ҫын ҫапла, ҫын вӑл ӗҫпе кӑна пурӑнаймасть. Юрӑ-ташӑ пире малалла та пурӑнма ӑнтӑлу парать. Юрӑ-ташӑпа эпир хамӑр пурнӑҫа ҫыхӑнтарса, хавасланса ҫакӑн пек пурӑнатпӑр. Ҫитӗнӗвӗрсем те нумай пулӗ ӗнтӗ шурӑмпуҫӑн ҫапла-и? Ӑҫта кӑна ҫитсе кама кӑна савӑнтармарӑр пулӗ, аха-и? Ҫитӗнӗвӗсем пирки мухтаннӑ пек те пулать пуль ӗнтӗ, но ҫитӗнӗвӗсем пур. Эпир хамӑр ялти уявсене ирттерни кӑна мар, районти пысӑк фестивальсене пӗр фестивальтен те юлмастпӑр. Республика шайӗнчи фестивальсемпе конкурссене хутшӑнатпӑр. Пӗтӗм тӗнчери фестивальсемпе конкурссене те хутшӑнма тӳр килчӗ. Эпир тин ҫак кунсенче кӑна Чулхула облаҫӗнчи Богородск хулинче пӗтӗм тӗнчере иртекен «Хрустальный ключ» ятлӑ фестивальте пултӑмӑр. Ҫав фестивальте хутшӑнса эпир чӑнах та вырӑс халӑхӗ ҫав таранччен ырӑ кӑмӑллӑ пулнине, тарават пулнине ӗненсе, тӗлӗнсе, савӑнса килтӗмӗр. Ҫав тери пысӑк ӗмӗтсемпе килтӗмӗр, ҫав тери пысӑк савӑк кӑмӑлсемпе килтӗмӗр. Апла пулсан савӑнса малашне те пурӑнасчӗ-ха, ҫапла вӗт? Ҫапла пултӑрччӗ. Юрӑ-ташӑран пӑрӑнас марччӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Питӗ вӑйлӑ хисеплерӗҫ. Пирӗн кунта Чулхуласем. Пирӗн кунта фольклор ушкӑнӗнче мӗн пуҫланса кайнӑранпах ҫӳрекен Ольга Петровна ҫӳрет, Иосиф Захарович ҫӳрет. Ольга Петровна нумай юрӑ-ташша хӑй вӗрентсе пырать. Иосиф Захарович нумай салтак ачи юррисене, вӑйӑ юррисене вӑл вӗрентсе пырать. Аякри тӑвансене те, ҫичӗ ютри ҫынсене те савӑнтаратӑр. Пире те паян савӑнтарӑр-ха пӗрре. Ҫӗнӗ Мӑратри культура ҫуртӗнче никӗсленнӗ Шурӑмпуҫ халӑх фольклор ушкӑнӗ Тукай ял тӑрӑхӗн илемӗ те мӑнаҫлӑхӗ. 1995 ҫулта Ольга Андреевапа Михаил Бархонов купӑсҫӑ тӑрӑшнипе чӑмӑртаннӑ ансамбль. Юлашки ҫулсенче фольклор ушкӑнӗн тилхепине Галина Геннадьевна Степанова тытса пырать. Ансамбль юрӑҫисем хӑйсен тӑрӑхӗнчи юрӑ-ташӑсене пухса илсе пуян репертуар йӗркеленӗ. Халӗ ав хӑйсен пултарулӑхӗпе ӑҫта кӑна ҫитсе курса тӗлӗнтермеҫҫӗ-ши? Выляма, выляма, кунта килер выляма. Кунӗ епле хитре паян, ачисем халь те килеймерӗҫ. Марье, Тарье, ӑҫта эсир? Ял ачисен хӑрах ури акара, хӑрах ури вӑйӑра тесе ахальтен каламан ваттисем. Тукай ялӗнчи ачасем те ав ашшӗ-амӑшне пулӑшма та, вӑйӑра савӑнма та ӗлкӗреҫҫӗ. Еплерех шӑрантараҫҫӗ? Пӗтерет. Эп ҫак вӑййа тухмӑттӑм та, эп ҫак вӑййа тухмӑттӑм. Тухас килни пӗтерет. Кунта курӑк пӗтникен те, кунта курӑк пӗтникен. Пӗтнӗ ҫӗре шӑтникен. Кукаҫисен ялӗнче, кукаҫисен кассинче купӑс калать хура хур, курман пулсан кай та кур. Ачасем, мана асанне питӗ хитре юрӑ вӗрентрӗ. Юрласа парам-и? Чашки-чашки сарӑ мӑйӑр кампа ларса ҫием-ши? Лаша пуласси тихаран паллӑ, ҫын пуласси ачаран. Тукай ачисем хӑйсен халӑхне чунтан юратакан, унӑн иксӗлми пуянлӑхне, чӗлхине, юрри-ташшине, историне, йӑли-йӗркине сума суса хисеплекен ачасем пулассинче пӗрре те иккӗленместӗп. Ҫак ӗҫре, паллах, вӗрентекенӗн тӳпи пысӑк. Ӳнер шкулӗнче фольклор уйрӑмне ертсе пыракан Галина Геннадьевна Степанова хӑйӗн пархатарлӑ ӗҫӗпе малашлӑха кӗпер хывать, ачасен чун-чӗринче ырӑ вӑрлӑх акса хӑварать. Ҫамрӑк ӗмӗр, ҫамрӑк ӗмӗр, ҫамрӑк ӗмӗр иртиччен. Ай, тӗлӗнтертӗр Тукай ачисем, мӗнлерех хитре шӑрататӑр вӗт-ха. Кам сирӗнпе ҫакӑн пек ӗҫлесе пырать, каласа кӑтартӑр-ха пире. Степанова Галина Геннадьевна. Ну, Галина Геннадьевна, ҫав тери пархатарлӑ ӗҫ туса пыратӑр эсир. Пирӗн халӑхӑмӑрӑн юрри-ташшисене вӗрентсе пыратӑр. Ҫак япалана туса пыма хӑҫан вӑт сирӗн шухӑш пырса тиврӗ? Хӑҫантанпа туса пыратӑр? Ҫак чӑваш юррисене эпир тахҫанах юрлама пуҫланӑ. Ун чухне фольклор сӑмахӗ те пулман пулӗ. Ну, ялта это, ялти юрӑ-ташӑсене ваттисем юрланине курнӑ. Ҫавӑн пек вара вӗренсе пырса халь ӗнтӗ фольклор ушкӑнне уҫма май килнӗ 5 ҫул калла. Пӗр ушкӑн вӗренсе тухса карӗҫ. Ку ачасем иккӗмӗш ҫул вӗренсе тухрӗҫ ӗнтӗ. Кӑҫал виҫҫӗмӗш класа каяҫҫӗ темелле. Фольклор ушкӑнӗ «Шӑпчӑксем» ятлӑ пирӗн. Хаваспах ҫӳреҫҫӗ ачисем. Ачисем тӗрлӗрен. Хӗрачисем ҫав тери маттур пултаруллӑ, арҫын ачисем вара улттӑран ӗнтӗ пирӗн виҫҫӗшӗ тӑрса юлчӗҫ-ха ӗнтӗ. Вӗсене тытса тӑма йывӑртарах. Чӑваш халӑх юррисене юрлаттарасчӗ ӗнтӗ ачасем вӗренсе юлччӑр пиртен тата хӑйсен ачисене вӗрентчӗр тесе шутлатпӑр. Эпир сирӗн ҫине пӑхатпӑр та эсир ҫав тери маттур. Ҫавӑн пекех хӑвӑр ҫитӗнӗвӗрсемпе пур ҫӗре те ҫитсе куртӑр пулӗ ӗнтӗ, хӑвӑр пултарулӑхӑрпа тӗлӗнтертӗр пулӗ пурне те, ҫапла-и? Каласа кӑтартӑр-ха, мӗнлерех ҫитӗнӳсем пур сирӗн, ӑҫта кайса куртӑр? Эпир Шупашкара межрегиональный конкурса кайса килтӗмӗр. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнса Пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑр-и? Ну, маттурсем. Ҫеҫ путене ятлӑ пулчӗ вӑл. Регионсен хушшинче ирттерекен фольклор фестивалӗ. Урмаевӑра выступать турӑмӑр та виҫҫӗмӗш вырӑн илтӗмӗр. Урмай Залидара. Урмай Залида ятлӑ вӑл международный шутланать. Пӗлтӗр те выступать турӑмӑр. Ӑҫта чӗнеҫҫӗ ҫавӑнта кайма тӑрӑшатпӑр. Пӗр уява та хӑвармастпӑр, хамӑр территоринче, клубсенче выступать тума тӑрӑшатпӑр. Маттурсем, малашне те ҫавӑн пекех пур ҫӗре те ҫитме тӑрӑшӑр, юрӑ-ташӑпа савӑнтарма тӑрӑшӑр. Айтӑр киле кайиччен пӗр ташӑ ташласа илер. Давай ташласа илер! Тапӑрах сикере хуракине пуҫарах, эпир тепре килнӗ ҫӗре ҫӗнни туса хучарах. Аннене те хуман эп, атьсене те хуман эп, Мускаври радио ҫинчи майрасене хунӑ эп. Эп юрлама юратап, эп ташлама юратап, юрласа та ташласа та хам чуна савӑнтарап. Веселиться, веселиться, веселиться тумалла, шӑнса тӑракан чӗрене ташласа йӑпатмалла. Чуста, чуста варри купӑста, юрламасан, ташламасан пире кунта намӑс та. Аннене те хуман эп, аттене те хуман эп, Мускаври радио ҫинчи майрасене хунӑ эп. Сӗтел тӑватпӑр пулать, ури тӑватпӑр пулать, эпир кунта юрлани те сире асӑнма юлать. Каҫ та пулчӗ, хӗвел те анчӗ, айтӑр, ачасем, саланар! Тавай саланар! Ҫире ҫулҫи, ҫире май та ҫирӗп ҫулҫи, ҫире май. Айтӑр, атьсем, киле май. Тап-тап-тап-пахча та улма пахчи, тап-тап-тап-пахча та улма. Халӑх пултарулӑхӗнчен кӑмӑллӑраххи, илемлӗреххи мӗн пур-ши? Паллах, нимӗн те ҫук. Вӑл пирӗн халӑхӑмӑрӑн чун-чӗре кӗвви-ҫке. Хамӑр юрӑ-ташӑсене упрасах хӑварасчӗ, йӑли-йӗркисене аталантарса пырасчӗ. Ҫакӑнпа эпир паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен!